Hola a todos, aquí les comparto un spoiler del capítulo número 6 de Blanc de Serious 3D4. ¿Por qué te interesa mi pasado basados en el libro? Noen pareció sorprendida. Entonces me levanté y la llevé a la pista de baile. Moví mi dedo para llamarla. Date prisa antes de que cambie de opinión. Sí. Caminamos hasta el centro de la pista de baile. Había gente bailando, así que no nos dio vergüenza empezar a bailar también. ¿Qué baile tienes que hacer? Vals como este. Es fácil. ¿Por qué no puedes hacerlo? ¿Eres tonta? Sí, soy tonta. No estaba actuando normal. ¿Cuál es el problema? Estás tan deprimida que pareces enferma. ¿Qué pasa contigo y el tío Chet? Se suponía que debían estar casados. Entonces, eso era lo que te molestaba. Ya te dije que fue casi mi marido. Pensé que ya habías terminado de sorprenderte por eso. ¿Por qué estás sorprendida por el mismo asunto? Eres extraña. Si casi se casaron, significa que fueron amantes. ¿Qué son los amantes? ¿Eh? ¿Qué son los amantes en tu definición? ¿Qué es eso? Tomé las manos de la pequeña y las coloqué en las posiciones correctas antes de empezar a bailar. Conduje a la chica a seguir mis pasos mientras hablábamos. Personas que se aman, comparten cosas y hacen cosas juntos. Entonces Chet no era mi amante porque no nos amábamos, pero Chet dijo que te ama. Lo escuché en el auto. Entonces ya seríamos amantes porque me confiesas tu amor todos los días. Eso es cierto, pero casi te casas con él. Tienes que tener algunos sentimientos por él, porque si no, no habrías pensado en casarte con él. A veces la gente se casa por razones tontas y al final yo no me casé porque me escapé. Sonreí al pensar en el evento de hace seis años. Recordaba que fue una gran noticia en la alta sociedad durante un tiempo. Me sentí bien cuando pensé en la relación de mi abuela. No siento nada por Chet. Confesarle mi amor, ni lo pienses. No le confesarás tu amor a nadie, lo sabes. Entonces, según tu definición de amantes, Chet y yo nos calificamos. Cuando dije eso, Nuen comenzó a sonreír y volvió a estar animada era como un árbol que había sido regado durante la estación seca después de años de estar marchito sí porque nadie es digno de ti esta vez la pequeña bailó alegremente su sonrisa me persuadió a sentir lo mismo mientras la miraba con adoración conoces bien mi lema la razón por la que estabas triste y no hablabas era esa Dijiste que ibas a casarte. Por cierto, ¿quién eres? ¿Por qué casi te casas con el tío Chet? Por el auto que conduce, las cosas que usa, los accesorios que usa y su apellido. Parece que viene de la alta sociedad y tú no eres más que un artista que no tiene que comer. Artista hambrienta, cambié la palabra para hacerle lucir genial. Gracias. Esta niña era una sobreviviente. Déjenme reformular eso. ¿Cómo terminaron ustedes dos casi casándose? No te lo voy a decir. Respondí con franqueza, porque no había ninguna razón para que le contara a esta niña la historia de mi vida. Caray, ¿de repente quieres saber mis antecedentes? ¿Es importante para ti? Pregunté con interés. No negó vigorosamente con la cabeza. Puede ser cualquiera para mí.